ini nga adlaw kan Lord. Heavenly Father, Lord Jesus Christ, Lord, we acknowledge your presence in this place. We know that you are powerful, and we are here today expecting that you will move our hearts. And we know and we do believe na magawas kami hini nga lugar, Lord God, nga puno ngan may natanggal nga nakakaulang ha amon kasingkasing nga pag-surrender ha imo. Lord, we declare today freedom natikang ha imo. We declare, oh God, that you tear down, to pull down, to break those strongholds yana nga aga, nga nakakaulang ha amon pagdaop ngada ha imo. We praise you, we glorify you, in Jesus' mighty name we pray. Amen! Good morning, SFCA! Di ba? Even those who are watching our live, ano, aton SFCA page, good morning po ha iyo ngatanan. So, an aton po message yana nga aga, very familiar naman, hano, an aton is entitled, ano man? No Longer Slaves. Hin-o dinhi nakapriso bugto? Alsa an kamot. Hin-o an feeling mo diri ka malaya? Daw, hira hin-o didi an feeling mo nakapriso ka? Diri ka malaya, may-ada, oy, may nag-hands up. Or gusto ko i-twist an pakiana. Kon feeling mo malaya ka, kitaon naton kon malaya ka ba talaga. Gusto mo ito? Okay, bugto, an aton passage, aada po ha Book of Judges, chapter 16, verses 40, 4 to 20. So, medyo an aton po passage yana nga aga, or an aton message, medyo igta-tackle naton an bug-os nga chapter or bug-os nga story ni Samson. So, para makita naton an background, may-ada po ako video na ipapakita ha iyo. Samson's strength and downfall. Samson's strength. Obeying God, being invaded. Samson's strength and downfall. Judges 13 through 16. The Israelites were stuck in a cycle of disobeying God, being invaded by another country, crying out to God for help, obeying Him for a while, and then disobeying Him again. This time, the Philistines had been causing Israel trouble for 40 years, but God had a plan to help the Israelites fight the Philistines. Manoah and his wife were not able to have children. God chose this couple to have a very special child. One day, the angel of the Lord appeared to Manoah's wife. "You will have a son," the angel told her. "He will deliver Israel from the Philistines." Manoah's wife told her husband all she had seen and heard. He prayed that God would let him meet the man too. When the angel appeared again to his wife, she ran to get Manoah, who listened as the angel repeated everything again. The couple made an offering to the Lord. They were amazed to see the angel ascend to the heaven in the flames. The woman named her baby Samson, and God blessed Samson as he grew up. The angel had said Samson had to follow three special rules. Samson could not drink strong drink like alcohol or wine. He could not cut his hair, and he could not go near a dead body. When Samson grew up, he wanted to marry a Philistine woman. "Get her for me," Samson told his parents. "Can't you pick a wife from our people instead of from the Philistines?" his parents asked. Samson insisted, so they went to her city. On the way, a young lion came toward him. The Spirit of God rushed upon Samson so powerfully that he ripped apart the lion barehanded. When Samson returned later to marry the woman, he found a swarm of bees and honey inside the dead lion. Even though he wasn't supposed to go near a dead body, Samson broke God's rule. He scraped out the honey and ate it. At his wedding, Samson gave a riddle to the guests and offered gifts if they could answer it. The guests threatened Samson's new wife to get the answer. When they told the answer to Samson, he was so angry he went to another town, killed 30 men to get the gifts, and went home to his parents. When Samson returned, his wife had married a Philistine man. So Samson tied 300 foxes in pairs with a lit torch between each pair of tails. The foxes ran through the Philistines' fields, setting fire to their grain. The angry Philistines killed his wife and her father. So Samson killed 1,000 Philistines by himself. Samson's strength baffled the Philistines so much that their leaders bribed Delilah, another woman Samson loved, to find out Samson's secret. "Tell me the secret of your strength," Delilah begged. "If you were to bind me with seven fresh bowstrings, I would be as weak as any man," Samson answered. Delilah hid the Philistines in the room to arrest Samson, tied him with the bowstrings while he was sleeping, and then shouted to him, "The Philistines are here, Samson!" Samson broke the bowstrings as easily as if they had been thread. Delilah tried again. "If you tie me with new ropes, I won't be able to break them," Samson lied. Delilah believed him, so that is what she did. "The Philistines are here, Samson," Delilah shouted. Again, Samson easily broke the ropes. "You are lying to me about your strength. Tell me the truth," Delilah cried. Now Samson had seven long locks of braided hair. He told her to weave his hair into the fabric of a loom. A loom is a heavy wooden machine on which people can weave fabric and rugs. It would be difficult for Samson to get his hair out of it. One night while Samson slept, Delilah wove his hair into the fabric and shouted again. Samson jumped up and left with the loom still in his hair. "How can you say you love me when you don't trust me with your secret?" Delilah whined. She pestered him every day until he told her the truth. "I've been dedicated to God from the time I was born," Samson told her. "If you shave my head, then my strength will leave me." Delilah knew he told the truth this time. She hid the Philistines again, and while Samson slept, she shaved off his hair. This time Samson's strength was gone. The Philistines seized him, blinded him, and took him to prison. The Philistines gathered together to celebrate Samson's capture. They brought out Samson, chained him to the pillars of the temple, and made fun of him. Samson prayed, "God, remember me and strengthen me one more time." Samson pushed against the pillars. The temple came crashing down, killing everyone, including Samson. God gave Samson a special strength for helping Israel. But that special strength didn't excuse Samson from obeying God. Samson failed to love God above all else. Even though Samson failed to love God, God never failed to love Israel. We can always trust God to love us, and we should respond to his love by obediently and lovingly serving him. First four chapters sa Book of Judges. Tikang ha Judges 13 to Judges 16. So, hin-o didi, pag ginpakianan mo about the story of Samson and Delilah, it masulod dayon ha imo hunahuna, love story. Well, Samson and Delilah, grabe an mga pagmamahalan. Di ba? Kitaon naton kung talaga ba an story ni Samson ngan Delilah, love story ba talaga hiya? So, an aton pinaka-main passage bugto is more on the story of Samson and Delilah. Pero tagan ta anay background hi Samson. Hin-o dinhi an may kilala nga makusog nga tawo? Di ba? Hin-o nimo kilala didi nga kuan, bagat Samson? Kaya niya pas-anon an ira ref ha balay pag may nasusunog. Di ba? Kaya mag-alsa hin bisan ano. Bugto, hin-o ba hi Samson? According to Judges 13 verses 3 to 5, the angel of the Lord appeared to his mother and said, "You are barren and childless, but you are going to become pregnant and give birth to a son." Here, bugto, makikita naton an cycle, di ba? Waray kasi ini didi time hin king. So, an mga gingamit ni Lord to protect or to lead the Israelites, naggamit hi Lord hin mga judge. Di ba? Ngan damo an mga judge naton nga mababasa, Book of Judges, pero may-ada la didto usa nga babayi. Hi? Delilah. Ano, sis? Hi Deborah, di ba? Usa ito hiya nga judge. So, kun babasahon niyo an Book of Judges, bugtong, may cycle hira didto permi. Rebellion, repression, repentance, and restoration. So, kapag ngani gin-deliver hira han judge, or gin-deliver hira ni Lord ha ira mga enemies, mabalik na liwat hira ha ira rebellion. Mangalimot na liwat hira kan Lord, ngan kapag nakukurian na hira, ma-cry out na liwat hira kan Lord, and then ma-send na liwat hira judge to protect them. So, ito an cycle han mga Israelites hini nga time. So, this moment, nag-cry out, bugto, an mga Israelites again kan Lord. Hin-o an gin-send ni Lord? Hi Samson. But there is something amazing kan Samson. Kasi, an iya mama, bugto, barren. Karuyag sidngon, diri magbubulod. But, an promise didi, "You are barren and childless, but you are going to become pregnant and give birth to a son." Amazing ba ito? Yes, bugto. An usa nga babaye nga diri magbuburod, because of the promise of the Lord nga magbuburod hiya, nagkaanak hiya. But what is something na kailangan naton mahibaroan dinhi? Nasiring an angel of the Lord, "Now see to it that you drink no wine or other fermented drink, and that you do not eat anything unclean. You will become pregnant and have a son whose head is never to be touched by a razor, because the boy is to be a Nazarite." Siring kamo, Nazarite. Nazarite. So, ano hi Samson, bugto? Dedicated to God from the womb. Ano an karuyag sidngon? In what way nga gin-dedicate hiya kan Lord? Tungod hini nga Nazarite commitment. Asya iton pagkakaiba ni Samson, bugto, ha iba. May-ada pa ba kamo mga Nazarite nga kilala ha Bible? No, may Bible quiz ini. Hi John the Baptist, Nazarite gihapon hiya. Hi Samuel. Asya ito ran mga na-record nga mga Nazarite. Now, ano ba ini nga Nazarite? Ano ba ini tinatawag nga Nazarite commitment? Ano ba ini nga gin-place ni Lord kan Samson nga dapat niya sundon? Now, in Judges 6, bugto, or adi naton ini makikita, hano, ha Numbers 6:1 to 8. Ano ba an karuyag sidngon han pagigin usa nga Nazarite? Now, an pagigin usa nga Nazarite, pwede hiya may duration la. Pero take note, ano niya kan Samson? From womb to tomb. Again, womb to tomb. Pag-anak kamo, hasta mamatay ka, Nazarite ka. Ano an commitment han usa nga Nazarite? First, they must abstain from wine and other fermented drink. May pagbabawal, bugto, ha pag-inom hin mga fermented drink or alcoholic drinks kan Samson. Another thing, they must not eat anything that comes from the grapevine, not even the seeds or skins. Diri pwede uminom hin fermented drink, diri pwede kumaon hin mga unclean fruits, and then, during the entire period of their Nazarite vow, no razor may be used on their head. Diri pwede i-cut an ira hair, kaya they must let their hair grow long. Hin-o didi an mga long hair na lalaki? May-ada ba? Mga Samson, may-ada ba dinhi? Diri pwede i-cut an ira buhok. And throughout the period of their dedication to the Lord, the Nazarite, again, must not go near a dead body. Bugto, asya iton commitments han usa nga Nazarite. Ngan ini nga commitments, hano, naghatag ini hin restrictions, limitations ha life ni Samson. Again, from womb to tomb, diri mo ini kailangan or diri ka dapat mag-fail hini. Kay you are dedicated to God. Kitaon naton, bugto, kun nasunod ba ini ni Samson. Ano an meaning han Nazarite? It comes from a word, bugto, Nazir, na karuyag sidngon niya to separate or consecrate. Karuyag sidngon, kun Nazarite ka, it indicates that may-ada ka total separation unto God for the duration of the vow. And again, kan Samson, tikang pag-anak niya, hasta kamatay niya, Nazarite hiya. And ini nga vow put limitations, restrictions. Ikaw ba naman? May mga, this is, I love the idea, bugto, nga kapag gin-set apart ka ni Lord, diri ka man ngay-an kawawa. Why? Bisan may mga restrictions ha life ni Samson, again, as a Nazarite, ano an kailangan ni Samson? Stay away from the fruit of the vine, not to touch or get near ha mga dead bodies or dead things, and lastly, no razor was to touch his head. May restriction ba ha iya life? Yes. As a Christian, may mga restrictions ba kita ha life? Yes. But here's the thing, bugto. God provided an exceptional strength to Samson. Again, may mga restrictions ba ha life ni Samson because of commitments nga ginhatag ni Lord ha iya? Yes. May limitations. Pag gin-set apart ka, may restrictions, may limitations, but may-ada hi Lord gin-provide nga exceptional strength, extraordinary strength, nga mag-separate ha imo ha iba. Asya ito nangyari kan Samson. Sadly, ano, Samson violated. Diri na naton kailangan tag-usa-usahon. Gin-violate niya, bugto, tanan ini nga restrictions during his life, which brought him a tragic end. Di ba nakita naton ha video kanina? And Samson, bugto, tried to follow God without being willing to turn from sin. Kitaon naton, hano, pwede kita mag-follow kan Lord na waray kita gibabayaan ha aton mga kinabuhi. Pwede ba? Kitaon naton, bugto. But, bisan hano, diri, Samson was not an ideal leader. May mga ideal leader ba dinhi? Samson was not an ideal leader. Pero gingamit ni Lord hi Samson. Bisan may mga failures ngan mistakes hiya to deliver Israel. Praise. Now let's start, bugto. Ano an mga exceptional strength ni Samson? Nasiring kita, may ginhatag hi Lord nga strength ha iya, nga nagse-separate ha iya ha iba. Gaano ba ka-strong hi Samson, bugto? In Judges 14:5 to 6, an tipakadto hira ha Timnah, ano, may na-encounter hiya nga lion. Ngan he ripped apart ito nga lion. Gusto mo mahibaro kung gaano kakusog hi Samson? Ig-try niya na iyo balay niyo mga mingming. O mga magharaw nga mga kamisayan, bugto. Di ba? Ig-try daw ito, ig-kuan, ig-rip apart. Diri ka ngani kamrason, no? Kagton. Ba, inod may mga hospital ha aton yana. Di ba? Makuri, bisan hin-o mga na, kuan na, scratch na di nakagat han mga misay, mga ayam, or ano man. Di ba, good hira? Pero diri naton hira kaya. Pero take note, hi Samson, lion. Gin-ripped apart niya baga la han young goat. What a strength. Di ba? Diri naton ito kaya, bugto. Pero kan Samson, easy la ito ha iya. Small thing la ito ha iya. Next, in Judges 15:14 to 15, gamit la an jawbone, ginpatay niya an 1,000 Philistines. Kaya mo ba ito? Nakikiaway ka la imo kuan, kay kumaon niya hin kalapati. Di ba? Pero hi Samson, bugto, jawbone la an gamit, pero 1,000 nga Philistines an iya napatay. Kakukuri ngani magpatay hin cockroach, sa iba han tawo. Jawbone la, bugto, an gamit. Next, Judges 16:3. That's the time, hano, preceding verses naton, nga ha Gaza, naginbantayan hiya didto han mga enemies niya or the Philistines, nga papatayon kuno nira hi Samson pag-dawn. At kay nag-abot pa hi Samson didto midnight. Ano niya ginhimo? Gindara niya an city gate. Ginpas-an niya ha iya likod. Ginkadto niya ha mountain. Di ba? Ako, nagbasa ako, nag-expect ako nga pag-alsa niya ito nga city gate, iglalabog niya ngadto. Ay, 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 nabantay kamo akon, ha? Waray, ginpas-an la niya. Kadto niya ha mountain, ginbutang. Di ba? Parang, sugad ako hito kakusog. Wow. Di ba? Kaya mo papas-on it city gate. According nga, nabasa ko ha Tagalog, nga siring niya, humawak siya sa pintuan ng pintuang bayan. An Tagalog ngay-an han city gate, bugto, pintuang bayan. Di ba? Diri mo ngani kaya alsahon it iyo portahan. Hi Samson, bugto, city gates with two posts pa. Gindara niya. Ngan, diri la, bugto, patag. Paigbaw, mountain. Makusog ba hi Samson? Yes. Makusog hiya. Diri naton kaya. Kaya exceptional, extraordinary an strength nga ginhatag ni Lord ha iya. Now, gingamit kaya ni Samson ha maupay nga way ito nga ginhatag nga strength ni Lord ha iya? Gingagamit mo ba, bugto, ito nga exceptional abilities nga ginhatag ni Lord ha imo para ha glory niya? Let's start our passage. In verse 4, nasiring didi, "Sometime later, he fell in love with a woman in the valley of Sorek, whose name was Delilah." Di ba? Singaniyon iya ngaran, Delilah. Di ba? Kay ini, diri mo ini mangangalimtan after hini nga message. Delilah. He fell in love with a woman whose name was Delilah. Again, bugto, kon babasahon mo an chapter 13 to 16, diri la ini hi Delilah an nagin babayi ha iya kinabuhi. But here, bugto, he fell in love again. Ngan kan kanay naman, kan Delilah. Kan kanay ba hiya na-in love una? First, ha Judges 14:1 to 5, Samson went down to Timnah and saw there a young Philistine woman. Okay. An iya Nazarite vow, bugto, diri pwede dumaop, mag-touch hin dead body. Tama ba? Diri pwede ig-cut an iya hair. Tama ba? Ano pa? Diri pwede uminom. Diri pwede kumaon hin unclean foods. Api ba ha Nazarite vow nga bawal hiya ma-in love? Diri. Waray. So, mali ba nga na-in love hi Samson? Diri. Pero ano an mali han pagka-in love niya? Bugto, Samson went down to Timnah and saw there a young Philistine woman. Hin-o an kalaban han mga Israelites dinhi? The Philistines. Kay kitaa la an answer han iya parents. Samson, waray ba didi mas mahusay ha aton mga relatives? Aton kasinayon? Di ba? His father and mother replied, "Isn't there an acceptable woman among your relatives or among all our people?" Samson, kalaban ta an Philistines. Di ba? Diri man mali an ma-in love. Ginpapag-asawa ko man ikaw, pero mali an imo ginpili nga babaye. Di ba? Ano? Bugto, Samson, namati ba hiya ha iya parents? Waray. In Timnah, bugto, Timnah was a Philistine town. Again, Philistines an mga kalaban han mga Israelites dinhi, just a few miles from Samson's home. Ano an ginpapagbawal ni Lord? The Philistines did not love God. Kaya diri ka pwede mamiling hin ikaarasawa ha Philistines or ha mga Philistine women kasi they did not love God. Sakit ba? Di ba? And the Israelites were forbidden to go to the land of the Philistines. Diri ka pwede pumili hin diri na love kan Lord, diri ka pwede kumadto ha mga territories han mga Philistine. But ano an ginyakan ni Samson? "Get her for me. She's the right one for me." Anay. Again, "Get her for me. She's the right one for me." No, maan pa. Di ba? Hiya an para ha akon. Bugto, Israelites were forbidden to go to the land of the Philistines. Pero take note of this, verse 5. Samson went down to Timnah together with his father and mother. You know, the irony of it, bugto, gindamay pa niya an iya parents. Now, bugto, Samson disobeyed his parents. And he involved others. Siguro, ano, an iya parents, waray na talaga hira nahihinimo. Why? Kakukusog ni Samson. Hi Samson an klase han tawo nga sumiring ka ngani, "Araway kita." Sumiring hiya, "Ano, ano? Okay na ako. Sala ako. Ako na ini. Akon consequences, imo sala, okay na." Di ba, diri ka makikiato, even an iya parents, bugto, waray hira nahimo. Umupod hira kan Samson pakadto ha Philistine town. Wow, Samson. Get her for me. She's the right one for me. Boys. Right one nga. Bugto, I am really excited to share this topic with you kasi I am surrounded lately with a lot of marurupok people. And they were asking me, "Kay, how to be strong emotionally?" Huh? Kay ano, pakiana kamo mga sugad hito. Di ba? Kaya, hin-o an may mga kilala didi nga mga marurupok? Di ba? This message is for you. Di ba? Kon nagla-live kita yana, paki-mention an imo friend nga marupok, this message is for you. Through the example of Samson. Ano pa, bugto? Kaya ano, kapag ini-insist naton an aton gusto, na diri gusto ni Lord, nag-e-end up kita hin diri maupay. According to Lydia Brownback, whatever initially attracts a man to a particular woman typically becomes the foundation of their relationship. And I really agree to this, bugto. Ano an karuyag sidngon? Kun ano kuno an na-attract han lalaki ha imo or an babayi ha imo, it becomes the foundation of your relationship. Paano? Karuyag sidngon, kun an na-in love an tawo ha imo because of your beauty, because of your perfect curves, sidngon naton, you will soon find out na in order to maintain, in order to endure an relationship nga may-ada kamo, kailangan i-maintain mo ito nga iya naruyagan ha imo. Tama ba? Amen ba? Amen. Bugto, kaya there are a lot of relationships nga diri nagwo-work kasi diri tanan magigin mahusay ka. Diri tanan nga oras, bugto, magigin maupay it im lawas. Diri tanan nga oras, pisikal an basihan han paghigugma. Tama ba? Amen. Amen. Bugto, what initially attracts a man becomes the foundation of their relationship. Girls, make sure nga an attract hito nga imo mga uruyab, diri it imo beauty, kundi nimo love kan Lord. Imagine, bugto, kun an na-in love niya imo because of your fear kan Lord, because of your love for God, kita at iyo relationship. Dati, bagat nagustuhan ko ikaw kay nagjo-journal ka hin bongga. Bagat grabe man iton imo devotion. Yana mga after 2 years, ay na. Di ba? Sip-review ka, ate girl. Hala, di na ako nagjo-journal. Di ba? Again, whatever initially attracts a man to a particular woman typically becomes the foundation of their relationship. Hin-o an mga jowa dinhi? Ano an foundation han iyo relationship? Hala, next na kita. Next, bugto nga nagin, babayi nga nagin involved ha life ni Samson. Judges 16:1. One day, Samson went to Gaza, where he saw a prostitute. He went in to spend the night with her. Again, bugto. Not just once, not just twice, later, thrice. Pero balitaw, ano, may-ada kasi, imagine 20 years liwat nga pag-reign ni Samson. Waray man, diri kita maaram kun damo pa an na-involve nga babayi ha iya, but asya la ini nga tulo an naka-record. Pero may-ada talaga, one of Samson's weakness talaga, strong man hiya physically, but he was weak emotionally. Ha? Emosyonal. Sige. Again, one day Samson went to Gaza na may naruyagan na liwat hiya. Not just naruyagan, but somehow may naki-flirt hiya ha usa nga prostitute. Again, Gaza was a Philistine city. Again, an Gaza, Philistine city hiya. Diri ba ni Lord gina-allow an mga Philistines nga makasulod ha ira? Yes. But here, another mistake. Gaza, usa hiya nga Philistine city. Now, once again, amen. Again, bugto, once again, he was flirting with a disaster. Bugto, diri man niya sugad maupay ig-mention, but let's talk about that here. Na-experience mo na ba ito? Because according, bugto, to Lydia Brownback, oh, lastly, ludi na ngay-an kita. The men or women you are flirting with aren't thinking about Jesus. They are thinking about you. When you are flirting, it will not be the light of Christ in your eyes or the example of love and purity flowing from your life that attracts someone to you, but your own personality and charm. Kaya I agree, bugto, that there's no such thing as harmless fling. Di ba? Boys and girls, an fun-fun la. Di ba? Sa Christian, bugto, diri ito acceptable kan Lord. Here, bugto, nakita naton that Samson was flirting with a disaster. Hiya an sumulod, hiya gihapon naghihimo kun ano nga klase an iya gagawsan. Now, ha aton passage, bugto, for the third time, Samson fell in love again and fell for a woman completely wrong for him. Diri la aside, bugto, nga Philistine hi Delilah. Kundi makikita naton dinhi kun kay ano wrong hiya nga tawo para kan Samson. Gusto mo ba mahibaroan kun tama ito nga tawo para ha imo? Amen ba? Huminga man. Amen ba? Amen. Bugto, ano naton pwede makuha dinhi? This captures more than Samson's attraction. Diri la about han kun gaano ka-attracted hi Samson ha mga babaye, but it reveals the condition of his heart. Madali ma-attract hi Samson. Asya na kasi iya nga pagkatawo, no, bugto. It reveals the condition of his heart. Ano an kondisyon han heart ni Samson dinhi? We've seen Samson didn't really care much of God's or doing things for God. He lived to please his own desires. Again, bugto, may commitment ba hiya kan Lord? Yes. May-ada hiya Nazarite, may-ada hiya Nazarite hiya, may-ada hiya vow kan Lord. But here, he lived to please his own desires. Kaya in Jeremiah 17:9, "The human heart is the most deceitful of all things and desperately wicked. Who really knows how bad it is?" Bugto, diri tanan daw puso an gingagamit. Why? Just because we want something doesn't mean we should have it. That's what happened to Samson. "Gusto ko ini. Waray makakapigil ha akon." But just because we want something doesn't mean we should have it. Kaya gusto mo ba, bugto? Nasiring ha Jeremiah 17:9, "The human heart is the most deceitful of all things." Diri dapat hiya, bugto, or diri tanan nga desisyon naton dapat naka-base ha emotion. Kaya paano naton ini made-defeat? Paano ini naton, bugto, na diri ma-attach kita hini nga mga butang nga diri nakaka-please kan Lord? First, bugto, guard your heart. Guard your heart. This is something, bugto, nga waray nahimo ni Samson. In Proverbs 4:23, "Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it." Di ba? Ayaw pag-isog kan cell group leader kon sumiring hiya imo anay nga guard your heart. Kay sidngon, i-guard mo an imo kasingkasing, igbantayi, protektahan mo an imo kasingkasing. Why? Because Satan will not attack you with things you don't care for. Kon ano an feeling mo nga gusto mo, dida maatake an kaaway ha imo, bugto. Kaya importante that we identify the emotions that make us vulnerable. Ano an mga emosyon, bugto? Or paano ba naton ito madidetermine kon nagigin vulnerable kita ha usa nga butang? Your heart sits at the center of your emotion. But here, but to defeat temptation, but to defeat Satan's lies, but to defeat Satan's traps, bugto, ha imo life, don't focus on your behavior and what you are about to do. Di ba, pag sumiring kita, "Guard your heart," ano ba, iniga-guard ko ba na kasingkasing? Paano ba? Bugto, in order to guard your heart, you need also to guard your mind. Kasi nagtitikang anay ha imo own thinking. Kapag ngani, nasiring, identify the thoughts you are having and the feelings that come out of those thoughts. Kapag ano ngani an imo emosyon, ano ngani an imo naiisip, dida nagawas an imo emosyon. Tama ba? For example, gusto mo ini nga babayi, pero maaram ka, diri ka sure kon tama ba ini hiya. Pero kay gusto mo hiya, maaabat mo nga, "Uy, gusto ko talaga ini hiya." Di ba? It starts with the mind, bugto. In order to guard your heart, diri ka ma-focus kon paano mo igdi-deal an imo emotion. Deal with your own thinking. Because, diri man, an heart naton, bugto, kaya la niya magsiring ha imo kon ano an imo mga wants. Asya ini it ak gusto. Pero an mind an nagpipili kon ano an imo hihimuon. Tama ba? Singa imo sapit, guard your heart. Identify the thoughts you are having and the feelings that come out of those emotions. Kailangan may baroan kita, bugto. We need to identify the emotions that make us vulnerable. Ano ba ito nga may naiisip mo nga nagigin vulnerable ka dida? Dida mo maga-guard an imo kasingkasing. Again, above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Guard your heart. In verse 5, the rulers of the Philistines went to her and said, "See if you can lure him into showing you the secret of his great strength and how we can overpower him so we may tie him up and subdue him. Each one of us will give you 1,100 shekels of silver." Ano didi may plano, bugto? Hi Samson, na-fall hiya kan Delilah. But here, bugto, na-in love ba hi Delilah ha iya? Yes, Delilah was also deeply in love, but not with Samson. She was in love with money. Siring man didi, "Each one of us will give you 1,100 shekels of silver." Ig-seduce hiya, ig-lure hiya, ig-entice hiya, para yaknon kun ano an sikreto han iya strength. Imagine, bugto, tungod ha kakusog ni Samson, diri nira kaya mapatay hi Samson ha labanan. Ano an ira gingamit? Ano an weakness ni Samson? Babayi. Imagine, kadadamo niyo an iyo kalaban. Diri niyo na kaya mapatay. Kaya nagbiling hiya hin weakness nimo. Bugto, she, Delilah, represents exactly how Satan works in our lives. Sugad, bugto, umatake an kaaway ha aton. Diri ito nga diri mo gusto, ginkaatake ka kon gusto mo. twisted lies. Before temptation can betray us to destruction, it must woo us with some promise of satisfaction. That's what happened here, bugto. See if you can lure him into showing you the secret of his great strength. Delilah, ikaw it am kailangan kay diri namon hiya kaya. Bugto, the enemy knows your strengths. The enemy knows your weakness, your weaknesses. Kaya dapat maaram ka magbantay. Again, siring mo sapit, guard your heart. Guard your heart. According here, bugto, okay, tapos na. Bugto, nasiring di, ginbaydan ba hi Delilah? Yes, but it's not the amount of money that matters here. Diri naton igko-compute kon pira ito, 30 o 1,100 shekels of silver yana. For sure, dako ito hiya, but it's not the amount of money that matters here. Brothers and sisters, real love doesn't seduce someone to sin. Again, real love, kon ungod ito, real love doesn't seduce someone to sin. Love ba an naabat ni Delilah kan Samson? Love story ba ini nga ira storya? No, bugto. Gingamit hi Delilah para ig-betray hi Samson. Nahibaroan ba ito ni Samson? Kitaon naton an sunod. Judges 16 verse 6. So Delilah said to Samson, "Tell me the secret of your great strength and how you can be tied up and subdued." Imagine, bugto. So Delilah said to Samson, nasiring hiya, ig-lure hiya, ig-seduce hiya. Pero, "Tell me the secret of your great strength and how you can be tied up." Kabubulgar niya. Diretsohay, "Samson, tell me." Waray anay may mga naganap nga mga pankuan. Clingy-clingy moments. Waray, ginyakan tayo niya, "Tell me the secret of your great strength." Kon ikaw hi Samson, ano maabat? Ano niya? Pipinankuan an mga sikreto. Adi sikreto ngani. Ano an reaction ni Samson? Kon ikaw hi Samson, tapos yaknan ka ini ni Delilah nga, "Tell me dayon the secret of your strength." Di ba? Ano an yakan ni Samson, bugto? Siring man niya. Samson answered her, "If anyone ties me with seven fresh bowstrings," or to make this short, may-ada hiya ginbaton kan Delilah. Here, bugto, Samson could have easily seen Delilah's heart by the way she immediately tried to bind him what he deceptively said he could be bound with. Kay sidngon, na-sense na ni Samson kan Delilah nga, bagat diri man maupay it iya mga plano. Pati an mga desisyon, may-ada hiya gusto makuha ako. Na-sense ba ito ni Samson? Yes. Na-sense niya. Why? Because an iya baton kan Delilah, lie. Imagine their relationship, bugto, nagbubuwa-buwaay la hira. Naano hi Samson? "If anyone ties me with seven fresh bowstrings that have not been dried, I'll become as weak as any other man." So, tumuod ba hi Delilah? Yes. Then the rulers of the Philistines brought her seven fresh bowstrings that had not been dried, and she tied him with him. Pagkaturog ni Samson, ginhimo ini ni Delilah. "If anyone ties me," verse 9, nasiring man hi Delilah, "Samson, the Philistines are upon you." But he snapped the bowstrings as easily as a piece of string snaps when it comes close to a flame. So, the secret of his strength was not discovered. Na-sense ni Samson, bugto, nga may plano hi Delilah. Ano an ginhimo ni Samson? "Okay, let's play with it." Di ba? He play along, bugto. You know what? Sometimes, maaram kita nga mali. Pero nakikig-uyag kita dida. That's what happened to Samson. Instead of, "Uy, anay daw, baga may plano man nga malain hi Delilah." Ni Samson. Ni Delilah. Ano niya dapat himuon? Dapat mag-escape na hiya. At diri na ako ini bayi, bagat an akon vow kan Lord, bagat gusto niya matanggal. Di ba? But if play with it, bugto, nakig-ayo niya. Why? Siguro naiisip ni Samson, "Makusog ako. Tungod nga makusog ako, tanan nga area sa akon life, makusog ako. Okay, bring it on." Di ba? Nag-lie hiya kan Samson. Bugto, Samson figured that because he was strong in one area of his life, he was strong in all areas. Bugto, bisan gaano ka kakusog, may kahinaan ka. Why? Kay kun makusog ka tanan, diri mo kakailanganon hi Lord. Makusog ka, pero may kahinaan ka. Kasi gusto ni Lord hiya an magpuno ha imo. Asya ba ini naabat ni Samson? Waray. He play, waray hiya feeling, bugto, nga, "Uy, bangin paon na ini ha akon an kaaway para ig-disobey ko na liwat hi Lord." Waray. Nakig-uyag hiya, bugto. Okay. Kitaon naton kun tubtob ngain ka. Bugto, kanina nasiring kita, guard your heart. This is very important. An bowstring hano, imagine an gingagamit ha archery. Asya ito hiya. So, pero historically, an gingagamit before, mga plant enzymes ba ito or mga animal hides. Pero yana, mga synthetic naman an gingagamit. Karuyag sidngon, makusog talaga hiya. Pero, easy la ito kan Samson. Waray hiya dida kaperde. Na-reveal ba an iya secret? Kusuga. Na-reveal ba an iya secret? Waray. Waray pa ka-reveal an iya secret. Bugto, again, verse 11. "If anyone ties me securely with new ropes that have never been used, I'll become as weak as any other man." Sumuko ba hi Delilah? Waray. "Iniinuwat mo la ako, Samson. Tell me the secret of your strength." So, nasiring liwat hi Samson, "If anyone ties me securely with new ropes," an diri pa talaga nagagamit, "I'll become as weak as any other man." Di ba? So, syempre, niyakan liwat ni Delilah ha mga Philistines, "Samson, the Philistines are upon you." But he snapped the ropes off his arms as if they were threads. An mga ropes, pag-imagine hin pinakamakusog nga rope, bugto, na waray pa kagagamit. Baga la iton thread kan Samson. Na-reveal ba an iya secret? Waray. Twice, bugto. Waray sumuko hi Delilah. This is very important. Red flags or warnings. Kaya, second point naton, bugto, take heed to God's warnings. This is very important. Take heed. Pay attention to God's warning. May warning ba didi hi Lord? May warning sign ba hiya? May tinatawag ba hiya nga red flags dinhi? Yes. Gin-confront dayon hiya ni Delilah han iya purpose. Maaram hiya nga mali, pero nakiuyag hiya. Bugto, it is really important for us to take heed or pay attention to God's warnings. Why? Red flags or warning signs are meant to protect us. May tinatawag nga red flags. May mga warning signs because warning sign ito nga may danger or problem. May problema ba han story naton kanina? Yes. Pero waray mati or mag-pay attention hi Samson. It is really important to take heed to God's warnings. Bugto, an aton lawas, may mga tinatawag kita nga protective reflex. Karuyag sidngon, may sumulod ngani nga diri tikang ha aton lawas. Mga, may mga babatian ako. May mga sumulod ngani nga ha aton lawas nga diri niya acceptable, ginggagawas niya. Kaya ano, nag-uurit kita, naghihinatching man ako. Bugto, it's a protective reflex. Karuyag sidngon, may sumulod ha imo nga gagawson niya, kay diri to part han imo lawas. Cough. Ginggagawas niya. Kay diri to acceptable ha imo lawas. Pain. Napaso ka na ba? Yes. Kun diri ka napapaso, waray pain na napaso ka, it will give you further damage. Diri la kamot. Bangin bug-os mo nga lawas. Ano, napaso ka na. Nasunog ka. Di ba? It will prevent you hit further damage. Kay an siya may mga tinatawag kita protective reflex ha aton lawas. But kun ito nga mga protection bugto, gin-provide ni Lord ha aton, meant to protect us, how much more God's warning signs? Importante ba an mga proteksyon ha aton lawas? Yes. Pero kapag hi Lord an magprotekta ha imo, diri la ito for temporary purpose. Why? God's way to protect us and His discipline is meant to save us from eternal destruction. Pwede kita maprotektahan an aton lawas for temporary moments la, habang nabubuhi ka. Pero bugto, an warning signs ni Lord, it save you from eternal destruction. Masakit ba an mga warning signs ni Lord? Yes. Masakit. What are those red flags or warning signs nga gusto ni Lord ma-realize mo yana? Just like Samson, maaram ka na an purpose niya, ginpadayon la niya. What is the something in your life right now, bugto, nga ginpipinadayon mo la? Bangin man la warning sign hiya tikang kan Lord. Paano naton inin madidetermine? Kitaon naton, bugto, an aton mga influences. First, ano nga mga libro an imo ginbibinasa? Di ba? Maupay ba magbasa libro? Yes. Pero diri tanan nga nababasa naton nga libro, aadto hi Lord. Amen? Self-help books, bugto, may help us. Pero diri ito kaya makag-save ha aton. Next, what you listen to. Ano nga mga voices it imo ginpipinamatian? Ano nga mga music it imo ginpipinamatian? Kan kanay mga advices it imo ginpipinamatian, that will influence you. Next, what you follow. Ano nimo ginfa-follow yana ha mga social media? Ano nimo ginfa-follow ha imo life? Kan kanay example, that will shape your life. And this, your friends. Hin-o an imo mga sangkay, bugto? Kun ano nga klase an imo mga sangkay, it will affect you. Again, bad company corrupts good character. I'm not saying na an imo mga sangkay, bayai niyo ito tanan kay mga bad example hiya. Pwede ito gamiton ni Lord ha aton para mag-share han word ha ira. But for them to influence us, bugto, the decision relies with us. Kaya be careful with the influences nga ginpapasulod naton ha aton kinabuhi. Kasi pwede hiya warning signs, red flags ni Lord ha aton. Na-encounter mo ba ito? Yes. Pero diri danay kita nagpe-pay attention, di ba? Again, something good that eventually becomes an idol. Now, in Hebrews 3:13, kay ano importante an warning signs ni Lord? Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that easily entangles. Nasiring ha book of Hebrews, let us throw off everything that hinders han imo growth ngada kan Lord. Everything that hinders han imo relationship ngada kan Lord, and the sin that so easily entangles. Nasiring pa dida, and the sin, okay, play with it. Waray, bugto, sin that so easily entangles, throw off, tanggala, utda. Asya, bugto, an instruction ni Lord. Kaya danay an warning signs, ano, masakit hiya. Pero para kan Lord, if it is to protect you, hihimuon niya. Now, in verse 13 to 16, Hebrews 12:1 to 2 ngay-an adto. Hebrews 3, verse 13. You must warn each other every day while it is still today, so that none of you will be deceived by sin and hardened against God. This is very important. Why? Kasi kailangan naton bugto. Ha pag-ato naton hini nga kinabuhi, diri mo kailangan mag-usahan. You need godly mentors. You need godly friends. Kasi nasiring didi, you must warn each other every day while it is still today, so that none of you, again, none of you will be deceived by sin and hardened. Asya ini bugto nabubuo ha kasingkasing ni Samson. Hardened against God. Bangin umabot an time, pag ginpinabayon mo, diri mo na mare-realize nga na-separate ka na kan Lord. This is what happened to Samson. "All this time you have been making a fool of me and lying to me. Tell me how you can be tied." Kapi-persistent bugto ni Delilah. Naano hi Samson, "If you weave the seven braids of my head into the fabric on the loom and tighten it with the pin, I'll become as weak as any other man." Kun ikaw hi Delilah bugto, mag-give up ka na ba? Pwede, hano? Pero an sin bugto diri nag-give up ha aton. Ano an ginhimo ni Delilah? So while he was sleeping, Delilah took the seven braids of his head, wove them into the fabric, and tightened it with the pin. Again she called, "Samson, the Philistines are upon you." He awoke from his sleep and pulled up the pin and the loom with the fabric. I-braid daw. Pa-braid naman, sis. Bugto, persistent. Persistent an aton kaaway. Persistent an gingagamit han aton kaaway para mapabulag kita kan Lord. Diri an mga influences an mabulag ha aton, kita an dapat bumulag ha ira. Paano? Take heed to God's warnings. Pay attention to God's, sige, dakoa. Warnings. Asya ito bugto an usa nga solusyon. Now, ano an iyo napansin dinhi? Kanina nasiring hiya, "Okay, igtali ako para ma-reveal an akon strength." Kitaa la bugto, nagtitikahirapit na hiya didi. Buhok na ba an iya gingamit? Si waray na, ano na, tiil pa ba? Kamot pa ba? Ay, kung lawas. Waray na. Praise. Yan. Di ba? May napansin kamo? Nagtitikaharapit na. Kasabot niya, uyag-uyag la. This is for fun. Pero nahingangadto na hiya han pinaka-purpose han kaaway ha iya. Waray na hiya iba eh. Persistent hiya. Sige, buhok ko na la. Paki-braid. Braid, braid. Ano na ini bugto? In Hebrews 10:24 to 25. Again, harapit na hiya? Yes. Each time he was bound, he had an opportunity to turn back. Kun waray hiya nagin successful pag-turn back han first, siguro naman an second time, magle-learn na hiya. Pero umabot pa bugto ha third time. Instead to repent of his sin and return to the Lord, he ignored the warning signs. May warnings ba? Yes, but gin-ignore niya all of them. And here, hano bugto, waray na nakagawas si Samson. Samson allowed his bondage, this bondage. Hiya la gihapon nag-allow nga mapriso ito hiya dida because he refused to escape the situation. Pwede man hiya gumawas. Why? Waray makakapigil ha iya. Kay makusog hiya, diri na ko imo Delilah, ha? Pipinan-uwat-uwat ka. Waray. Nagpadayon la hiya. He refused to escape the situation. Baga, and many today, bugto, are in similar places of sin, compromise, and bondage. Damo ito, yana ha aton and refuse to take the situation. Hebrews 13. Hebrews 10:24 to 25. Let us think of ways to motivate one another to acts of love and good works. Take note of this. And let us not neglect our meeting together as some people do, but encourage one another, especially now that the day of His return is drawing near. Because we need each other. Kailangan mo imo cell group leader. Di ba, diri ko gusto advice ni cell group leader. Let go. Ha? Huwag to. Not neglect our meeting together as some people do, but encourage one another, especially now that the day of His return is drawing near. Hasta san-o pa? Siring mo sapit, "I need you. I need you." Diri mo kaya bugto. If you want, daw. Kung gusto mo bugto makawala hito nga imo bondage, kailangan mo an iba. Kailangan mo hin godly counsel. Kailangan mo hin godly friends. Kasi one thing, ano, about our influences, kun may-ada kita godly friends, an ira iga-advise ha imo, diri based han ira own knowledge or experiences. It is based ha word ni Lord. And we know if it is in the will of the Lord or ha word ni Lord, diri ito magbabag-o. Pero kun diri godly influences bugto, makakakuha kita hin iba-iba nga solusyon. O, ini, try ini kay nag-work ini ha akon. Ay, diri, diri, mali ito. Adi, adi. Di ba, oh, curious na ako. Di ka na maaram, ano ba talagang tama? Di ba? Pero but godly friends, godly mentors bugto, an gina-advise nira ha imo, diri based han ira own knowledge, but kun ano an tama para kan Lord. Diri man hiya magwo-work dayon. Pero in the end, makikita mo nga maupay an resulta. Here. Attend cell group. Attend Bible study. Attend services. Attend mga ngain man, mga Zoom meetings. Balitaw bugto, ano man nga magdadara ha imo, ha imo growth ngada kan Lord, go for it. Try it. Di ba? Sometimes kanina nafe-feel nato, no? Huh, Christian, oh, diri ako. But, no, no. Pero try bugto. And see kung paano mag-live hin life. Han life nga ginhatag ni Lord ha imo. Di ba, nasiring hi Paul, a life nga masisiring mo that you truly lived. A life nga masisiring mo nga true life. Now, in Judges 16, verse 15, nasiring man didi, "How can you say, 'I love you,' when you won't confide in me? This is the third time you have made a fool of me and haven't told me the secret of your great strength." Kuan. Again, how can you say, 'I love you,' when you won't confide in me? May nagsugad na ba it ha imo? Kun mahal mo ako, mahal it im sarili, sis. Kun mahal mo ako, hihimuon mo ini. Lord ka? Di ba? Girls, wag naman tayo marupok diyan. Wala ako friend na sumuni, "Sis, in-reply ko yan, tagan ako niya milk tea kakulop." Nag-aaway hira, tagan niya milk tea kakulop. Buwas, okay na hira. Lo? Pwede ito. Milk tea la an basihan han tanan. Di ba, bugto? Asya iton gingamit ni Delilah. "How can you say I love you when you won't confide in me?" Delilah had no love for Samson. And she expected Samson to destroy himself and his service for God to prove his love for her. Ano it im pipilion? Ito nga kan Lord or ako? Bugto, Samson faced the choice between faithfulness to his God and continuing an ungodly relationship. Faithfulness ko ba kan Lord? Or ini nga akon hinigugma? Ungodly relationship. Again, with such nagging, she prodded him day after day until he was sick to death of it. Karuyag sidngon, uyag-uyag man la ini, kay ano nagsiseryosohay na? May ano, may mga panbaya na. Bugto, relationship ko ba kan Lord or relationship ko kan Delilah nga pwede man unta niya na-prevent ha katikangan pala. But here, this is a picture of how sin works in us. Ay, try ko daw la ini. Bukut dandamon na ako. For example, cheating, ano? Nag-cheat ka. Na-honor ka pa ngani. Naka-graduate ka man. Ako, di mag-cheat it board exam. Na-honor pa ngani ako, napasar naman ako. That kind of thinking, bugto. This is a picture of how sin works in us. If we allow ourselves to be placed under the constant pressure of temptation, we too will be worn down. Guol naman pag-finight. Maguol naman pag-resist. Na-annoy ba hi Samson? Di ba, he got annoyed. Ano, day after day, nagtitinangis siguro ni Delilah, yak na na. Samson, please. Until he was sick to death of it. What happened? So he told her everything. Guol ka naman? Sige, adi na. Like Delilah, bugto, sin is relentless, aggressive, and persistent. Umabot ha time that Samson told her everything. May mali ba han pagyakan niya han iya secret kan Samson? Kitaon naton. Samson, bugto, was in the habit of trusting the wrong people. Again, Samson was in the habit of trusting the wrong people. Diri la ini nga instance, bugto, ha bug-os nga life ni Samson, didto niya ha mga wrong na tawo ginpi-place an iya trust. Yana, bugto, ginsusukot na hiya. Samson is a good example of how an ungodly relationship can warp thinking. Ignoring the obvious warning signs, he finally told her the truth. Ha pag-in-ignore niya han mga warning signs ni Lord, umabot hiya nga gin-give up niya kun ano an nabibilin ha iya. So he told her everything. Bugto, why does Samson finally give in to Delilah's questioning? Kay ano ba ini nga pakiana ni Delilah naka-affect ha iya para yaknon niya an talan? Because she's requiring him to prove his love to her. Hin-o ba an mas dako ha akon kasingkasing? An akon ba commitment kan Lord? Hi Delilah. Masayon ba hiya i-give up, bugto? Masayon kaya kan Samson i-give up an iya pagigin Nazarite? Masayon kaya i-give up an mga commitments mo kada kan Lord because of the love na may-ada ka hini nga certain person or certain thing ha imo kinabuhi? His love for Delilah proved greater than his love for God. Again, his love for Delilah proved greater than his love for God. Sakit? Kaya ngayan, hano, Samson ignored the warning signs. Asya ngayan, waray niya gin-guard an iya kasingkasing. Kasi, in the first place, diri man talaga hi Lord an una ha iya kasingkasing. And here, na-prove ito. Hi Delilah an mas nagma-matter ha akon. Yana. 19 to 20. Nasiring hiya, "No razor has ever been used on my head, because I have been a Nazarite dedicated to God from my mother's womb. If my head were shaved, my strength would leave me, and I would become as weak as any other man." Verse 19, "After putting him to sleep on her lap, she called for Samson to shave off the seven braids of his hair, and so began to subdue him." Bugto, take note of this. "And his strength left him." An na-notice ni Delilah nga ginyakan na ni Samson tanan ha iya. He called, or she called for someone to shave off the seven braids of his hair, and so began to subdue him. Ano nahinabo? Nakaligtas ba hiya? And his strength left him. There was nothing magical in Samson's hair. Ano an commitment han usa nga Nazarite? Diri dapat cut an iya buhok. So, diri dapat ig-cut an iya, amen. So, kon diri dapat ig-cut an iya hair, praise. Karuyag sidngon ba an strength ni Samson aada ha iya buhok? Yes or no? No? Di ba? Diri ginpapa-cut an hair, eh. Bugto, ha commitment ni Samson, an first didto nga ayaw pag-drink hin fermented drink. An mababasa naton nga nag-held hiya hin feast han iya, han igkakasal hiya. So, ano ni nanabo kapag may feast? Di ba may mga irignom? Waray man naka-detail ngadto nga uminom hiya, but proud kasi hi Samson, di ba? Gusto niya, pabida hiya tanan. Okay, ito nga vow, waray ito. So, na-fail hiya bugto han iya first commitment kan Lord. Second, do not get near a dead body. Do not touch a dead body. Remember the lion's carcass? An gin-strip apart niya? Bumalik hiya, ngan may honey ngadto. Ginkuha niya, nga ginkaon niya. Adi pa, ginhatag niya ha iya parents. O adi, adin sobra. Gin-api pa niya. But nasiring hi Lord, iya commitment not to touch dead body or get near it. Dumaop ba hiya? Yes. And this part, asya na la bugto an nasasalin ha iya. Ayaw ig-cut an imo hair. May magical ba ha hair ni Samson? Ada ba na-rely an iya strength bugto? No. We might also say that Samson began breaking his Nazarite vow before this. Di ba? Kay kun ma-left talaga an strength ha iya, di ba dapat katikangan pa? Kay waray naman niya himoa an iba niya nga commitments kan Lord. But here, kay ano, didi la natanggal an iya strength. Bugto, not that his hair made him strong, but that his hair was the symbol of his consecration. Asya iton symbol niya bugto nga nase-separate hiya ha iba para kan Lord and was the pledge of God's favor to him. Asya iton symbolism ni Lord nga, "Oy, an akon favor aadi kan Samson." Asya iton diri niya dapat labtan, kay aada na-rely na hi Lord aada ha iya, but here bugto, kun ano na la an kaya makaptan ni Lord ha iya, gin-give up pa niya. Bugto, ano na daw la, ano na la an ginkakaptan ni Lord ha imo para mag-stay hiya ha imo? Kan Samson, asya na la ini. Di ba? Kadadamo na nimo gin-fail, pero sige. Gagamiton ko la gihapon ikaw to protect the Israelites. Gagamiton ko la gihap ikaw to subdue the Israelite, the Philistines. But here, bugto, he therefore presumed on God's mercy and continued on in his sin, making things far worse. Kay it's so easy ha iya bugto, "Ay, yaknon ko na la tanan nga akon strength." Kay ano, na-fail ko man an iba. Waray man, adi man lagi, makusog man lagi gihap ako. Kay ano, pag yaknon ko ini, diri na ako magiging makusog. But here, his strength left him. an iya gini-expect nga kusog ha pag-fail niya han iya commitments kan Lord, nawara. Ngan ginbayaan na hiya. Again, Samson didn't lose his strength because he lost his hair. Samson lost his strength because he lost God. Nawara an strength ni Samson tungod nawara na hi Lord ha iya. His relationship with God. Waray nakakapitan hi Lord, bugto, ha iya. And without God, Samson had no strength to defend himself against the enemy. Waray na an iya strength. Waray na an source han iya strength. Na-defend ba niya an iya kalugaringon? Waray, bugto. He was bound, subdued by the Philistines. And look at here. Proverbs 29, verse 1. Whoever remains stiff-necked after many rebukes will suddenly be destroyed without remedy. Again, whoever remains stiff-necked after many rebukes will suddenly be destroyed without remedy. Asya ini nangyari kan Samson. Waray mo gin-guard imo heart, gin-ignore mo pa an akon warning signs. You remain stiff-necked. Ano nag-cause? Di ba nayakan kita, an nangyari kan Samson, nag-harden an iya kasingkasing kan Lord. In verse 20, "Then she called, 'Samson, the Philistines are upon you.' He awoke from his sleep and thought, 'I'll go out as before and shake myself free.' But he did not know that the Lord had left him." What's the thing here, bugto? He awoke from his sleep and thought, "I'll go out as before and shake myself free." Hardened na, bugto, an iya kasingkasing. Stiff-neck na hiya, nadara na hiya an iya mga wrong ways, an iya sins. Waray na ngani nag-matter ha iya kun ada ba talaga hi Lord ha akon or waray. Di ba, waray hiya naabat han nawara han iya strength. Di ba? Pagmata niya, "Ah, okay, normal la ini nga time. Magigin free ako utro." But he did not know that the Lord had left him. Waray na pinagkaiba iya kun aada ba hi Lord ha iya or not. Ano nangyari dinhi? God gave him many chances to repent, but Samson continued in his rebellious ways. Let's note this, bugto. Samson didn't know things were different. He lived in compromise for so long that he wasn't even aware when God left him. Sin has a way of blinding us to the truth of our condition. Feeling mo, nagmi-ministry ka, nagsasabi ka nga, "Uy, right with God." Pwede nga yan, diri, bugto. He did not know that the Lord had left him. Asya na la an ginkakaptan ni Lord ha iya. Ayaw na ini himoa, asya na la ini. Ginhimo niya. Kaya third point naton, bugto, keep your commitments. It is very important to keep your commitments. According to Galatians 6:7 to 8, "Do not be deceived. God cannot be mocked. A man reaps what he sows. Whoever sows to please their flesh from the flesh will reap destruction. Whoever sows to please the Spirit from the Spirit will reap eternal life." An kasabot mo nga okay la kan Lord, maabot an time, susukton ka han imo pag-disobey ngada kan Lord. Ano an pinakamakaradlok nga horror movie nga nakit-an mo ha bug-os mo nga kinabuhi yana? Ano nga criminal case an imo nabasahan or nakit-an nga feeling mo asya na an pinaka-worst? Ako, I believe, bugto, that in this life now, an pinakamakaharadlok nga mahinabo ha aton, diri an magkasakit. Diri an mabarian, Diri an bisan ano nga factors. Maaram ko ano an pinakamaharadlok? Magmata usa ka adlaw nga kasabot mo aada pa hi Lord, pero waray na ngay-an. Ano an life bugto kapag waray kan Lord? Nagdaog ba hi Samson? Waray. Waray hiya nagdaog bugto. That's the time na gin-under na hiya han mga Philistines. Samson was removed as the judge over Israel. An magpoprotekta ha Israel. Na-bound na han mga Philistines. Nagin hiya lugod an nagin under han ira mga kalaban. He was no longer a vessel fit for God's use. And his ministry was over. Enough, Samson. Bugto, this is a tragic example of wasted potential. Again, this is a tragic example of wasted potential. Grabe or damo an pwede mahimo ni Samson hito nga strength nga ginhatag ni Lord ha iya. But he misused that. Waray niya gamiton ha tama. He misused his divine gift. He used his power recklessly for personal benefit. Ano nangyari, bugto? Nagin under hiya han ira mga kalaban. Take note of this. If God, or when God cannot rule, bugto, He overrules. Again, when God cannot rule, He overrules. An kasabot naton nga diri man nagma-mind hi Lord, an kasabot naton nga okay man la ngay-an himuon ini, kay aada pa man ako kan Lord, bugto, maabot an time when God cannot rule, kasabot la naton, He overrules. Bugto, diri naton mauuwat hi Lord. God knows each hearts. Kay kaupay niya nga reminder, ano, I don't know how it affects you, but grabe niya nga epekto ha akon. He did not know that the Lord had left him. You try to examine every day pagmata mo, "Lord, aadi ka pa ba?" Di ba? Kasi sometimes we are so brave, ah. "Kaya ko pa ini." Di ka nag-a-attend han cell group. Waray, at detach ka na ha tanan. And sometimes we feel like, "Kaya ko pa. Kaya ko pa." Pero bugto, diri mo na kaya. Why? Diri mo kaya apart kan Lord. Kay an strength na may-ada ka, tikang ha iya. Your abilities, your gifts, pwede nagagamit mo, pero nami-misuse mo. Pwede ngay-an mag-live kan Lord, bugto. Pwede ngay-an mag-live han life nga waray ngada kan Lord. Di ba? Waray ngani nag-matter kan Samson kun aada pa hi Lord or waray. Pwede man ngay-an. But pinakamasakit, natikang ka na kan Lord, umiwas ka pa. Now, nasiring ako kanina, hin-o didi an nakapriso? Diri ko i-accept ak kalugaringon. May mga areas ng strongholds. I want you to imagine a stronghold. Ano an mga strongholds mo ha imo kinabuhi? An stronghold, bugto, define niya as strong walls. Kay sidngon, di ba, uso adton mga enemies before, mga arrows, mga aatakihon ito nga iyo nation. So, kailangan dapat aada ka sulod hit strong walls para mag-atake ngani ha iyo, protektado ka. Tama ba? Strong walls. Pero one thing I've learned about strongholds, pwede protektado ka, pero naka-isolate ka. Sugad an sin, bugto, ha aton. Okay man la ngay-an ini. Okay la, safe ako ini. Okay na tak ini himo. Waray ini, waray man problema. But it isolates you. Sin isolates you, bugto. Kay nasiring ako kanina, importante nga maabat mo kun ano an ungod nga freedom. Because nasiring didi, 2 Corinthians 3:17, "Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom." Ano an karuyag sidngon, bugto, han freedom? In, according hini nga kan William Barclay, "Christian freedom does not mean being free to do as we like. It means being free to do as we ought." Kan Samson, bugto, an freedom para ha iya, kaya niya himuon kun ano an iya gusto. Kasi makusog hiya. Waray niya ka-realize na an iya kusog, bugto, tikang kan Lord. Pero an iya mga choices based, it's for the gratification of his flesh. And yana, bugto, nga waray na hi Lord ha iya, naperde hiya. Ha strength ni, an pag-strip apart, an pag-torn apart ni Samson han lion, diri adto an iya strength, di ba? Mababasa nato, "And the Spirit of the Lord came to Samson." Pwede didto, Spirit of the Lord, tikang kan Lord. But this time, the Lord had left him. Bugto, what is true freedom? For dear brothers, you have been given freedom. Not freedom to do wrong, but freedom to love and serve each other. Diri para ig-isolate ka. Diri para diri ka mag-take hin risk. Bugto, the freedom nga gino-offer ni Lord ha aton is freedom to do wrong. Because an result han sin, bugto, is death. Pero gusto ni Lord ha imo eternal life. Freedom to do wrong. Not freedom to do what is right for you. And freedom to love and serve each other. Di ba an stronghold kanina, protektado ka, feeling mo, okay, safe place. Pero gina-isolate ka, diri ka maaram an nangyayari ha gawas. Bugto, an freedom na gusto ni Lord, makita mo an fruit han gift na ginhatag ni Lord ha imo. Freedom to love and serve each other. Amen ba, bugto? All of us have made mistakes at one point or the other in our lives. But God expects us to learn from our mistakes and change for the better. Bugto, hi Samson an maupay nga example kun diin makaka-relate kita. Why? Diri nga na-perfect niya an iya life, but he was an example for each and every one of us nga kaya naton mag-learn han aton mga mistakes, han aton mga fears, and to move forward. Kun ano an gin-set nga path ni Lord na bag-o ha aton. I hope umabot an time, bugto, na diri na naton hulton nga hi Lord na mismo an bumulag ha aton. Let's try to imagine. Kaya mo ba, bugto, nga magmamata ka usa ka adlaw, estudyante ka na la? Waray na cell group, waray na magpe-prepare hin topic, diri na kailangan mag-exhort, diri na kailangan mag-evangelize, diri na kailangan maghimo hin mga activities sa Chi Alpha. Makakaturog ka na hin maupay. Makaka-focus ka imo pag-eskwela. Paano pwede mo ma-reach an imo dreams? Gusto mo ba pagmata mo, worker ka na la? Pwede mo na himuon an imo mga goals sa life. An imo dream house, an imo dream job, imo dream place, imo dream family. Waray na ito nga mauli ka, nga nagdadali ka, kay may-ada ka preaching buwas. Waray na ito nga time nga, kailangan ba mag-aram? Kailangan ba mag-journal? Kailangan pa ba mag-attend cell group? Magmamata kita, bugto, nga normal ka na la nga tawo. Nakaon, naeskwela, nagtatrabaho, naglalakat. Di ka maaram kun ano an buwas ha imo. Bugto, what we do matters. Kaya mo ba magmata usa ka adlaw, waray na hi Lord ha imo? What we do reflects back on God? Kaya mo ba bul-iwan an promise ni Lord han kasabot mo nga maupay para ha imo? The time to deal with sin is now. And the time to come to Jesus is now. Nasiring kanina, bugto, until the day han pagbalik ni Lord. Again, the time to deal with sin is now. The time to come to Jesus is now. Let's all stand up.